Бүгін халыкара туган телдәр көне. Ошо айканлы студиябызга кунакка телем, илем, халкым дип янып йөрүсе, бала күңелендә телгә һөю уяту өчен төрле сараларда катнашучы шәхесебез Башкортстандың атказанган мәдәният хезмәткәре, язучы Мәрьям Буракаеваны сакырдык. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Һәм Мәрьям апайдың янсәре Айсулпан шулай бүген бездә студиябызда. Хәерле иртә, Айсулпан. Мәрьям Сәбиян кызы, менә һез телебезне байту буенча шулай итергәрәк, булай итергәрәк дип һөйләп йөрмәгез. Һез үз мисалыгызда күрәтәгез. Нисек булырга тиеш? Асык мисал яйлау лагере битендә иде. Менә шу рухлы итеп ял итүгә юнәлтергән лагерда оештыру мәлдәр хәтергә төшергән. Әле 21 ел булып киткән икән. 21 ел булды. Бұл төп мақсаты мен интедә гаиләмдә куйдым. Шаның балаларды телгә, ул тел хүз түгел, тел үн. Үн ул туган тел, үн ул моң. Менә шуга ылыктыру җәһәтеннән әйтәм, үз балаларымда гына түгел, башка балаларды ла ылыктырырга кирәк. Чөнки тел һайга, тел ярлана. Һәм менә шу яйлау ял итү үдәгә асу дигән уй килеп төште. Һәм үдемә теге фикердәштәр табып, иң беренче башлап Мәләвез районы Нөгеш буенда анда нык ярдәм итте Наил Хәйруллин дигән егет, Якутстаннан кайткан ул. Мәләвез хакимияте итәкчесе Хәйруллин менә уларның ярдәмендә без беренче тапкыр яйлау оештырдык. Менә шунда күрдек инде без балаларның нимәнән мәхрүм булган, нимәне югалткандарын, шул балаларның атай-әшәйләре балаларның тәрбияләүдә туган телдән айырып ни тиклеме зур хилафлык килтергән. Чөнки балалар ылыгып бара, туган телгә, моңга ылыгып бара. Һәм артабан был тәҗрибә аңга килеп сыккас, Хәләф Хәлфетдин Ишбарлатов килде, анда Бекбаев килде, Юлмөхәммәтовтар килеп, безнең яйлауды карап, истәлек итеп кайтып китте. Чөнки әле яңгына туган телендә һөйләшмәгән балалар туган телендә ярлап, бейеп, гимн башкарып, шигырьләр һөйләп кайтып китә. Бүген дә яйлау яшәй, бик матур итеп эшләп килә. Бына Айсулпан, һин үзең ошо яйлауда үстең дип әйтергә мөмкин. Һөйләле, яйлау өстендә менә балалар арасында мөнәсәбәтләр нисегрәк булды? Бу лагер әһәмияте турында. Тимәк, бұл лагерда урыс балалары нык еш килә. Урысча һөйләшүче балалар үзләре башкорттар һәм иң беренче көндә илап, кайткып килә дип уйлайдар да һуңрак иң һуңында Урал батыр эпосын һөйләп, башкортча йырлап, менә шундай безнең монда мөхит. Шундай мөхит, балалар урыс балалары беренчедән бер-беренә урысча һөйләшә. Һуңрак вакыт үтә, башкаларын әрләйләр, башкортча һөйләшә, кичә урысча һөйләшә дип, башкортланып кайталар инде яйлауда. Афарин, Мәрьям апай, быелга һоң яйлау лагере балаларды кескәйләребезне кулас яеп каршы алырга әзерме? Кайда буласак ул? Әзер, чөнки безнең министрлык, элекке министрлык Шафикова кайда мөмкин шунда яйлау асырга дигән күрһәтмә бирде. Һәм кайда мөмкин шунда яйлау асылахар мәктәпләрдә, район үзәкләрендә ул мәсьәлә уңай хәл ителә бит инде. Шуннан иң тәүге ел менә ул күрһәтмә булгас 33 урында яйлау эшләне, былтыр 55 урында. Быел без зур итеп курс үткәрмәкчебез. Тагы яйлауда эшләячәк тәрбиячеләр, әйдәүчеләрмен һәм байтак урында асылыр дип уйлыйм. Баймакта зур яйлау булды 2 ел буе. Быел инде район мөдире начальник телевидения Зайнуллин тагы асам дигән уйда. Шуннан һоң мин аларга әйттем инде республика нанда балалар алыгы дип. Чөнки районда гына түгел, балалар теге республика яйлауына эләгә алмай кала күптәр. Шуңа бер 15-20 урын бер бик һәйбәт булыр дигән уйлар бар инде. Шуңа дигән сорала. Дигән сорала безнең традициягә әйләнеп китте бит инде. Алый парусат дигән лагерның нигезендә без яйлау асабыз. Һәм анда былтыр 50 урын бергәннәр, быел тагы шул сама булыр дип уйлыйм. Әле менә бөтен тамашачыларга видео сәлам тапшыртырга теләйбез. Менә башка телемә кызыкны ул бездә генә түгел, сит милләт вәкилләрендә дә күзәтелә. Мәсәлән, японец Юта Хишияма, быга асык мисал, уның видео сәламын бергәләп карап үтәйек, уннан әңгәмәне дәвам иттербез. Һаумыгыз, мин Юта Хишияма, Япониядә Токионың алыс түгел Миура карафында яшәйм. Аспирантурада Идел Урал төрки телдәрен тикшерәм.
Башкорт теле бик үзенчәлекле һәм матур тел. Уны һаклап калып, киләһе буыннарга тапшыруда һеҙгә уңыштар теләйем. Үҙем дә аҙ булһа ла үҙ өлөшөмдө индерә алһам, шат булыр инем. 21 февраль халыҡара туған тел көнө менән. Ҙур рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Юта Хишияма. Әйе. Япониянан сәлам булды, Мәрйәм апай. Рахмат. Күңел қуана, шундай фекерҙәр ишетте. Ә бына йәйләүгә сит илдән килеүселәр булдымы, Айсулпан һөйләле? Әйе, беҙҙән сит илдән килеүсе Нурислам булды. Ул Американан, Вашингтон ҡалаһынан башҡортса матур һөйләшә, тик саҡын акцент менән, быға ҡарамаҫтан, уның теләге ҙур булды. Һәм ул йәйләүгә тағы ла ҡайтам, йәйләүгә тағы ла киләм, тип хәҙер ата-әсәһен быға эйәп, һылыуын алып килге килә. Беҙҙән тағы ла Американан башҡа былай ҙа Рәсәйҙән, Мәскәүҙән, Питерҙан, Екатеринбургтан килгән балалар булды. Улар ҙа башҡортса һөйләшеп, башҡорт теленә ынтылып, ял итеп йөрөнөләр. Һәм Мәрйәм Сабирян ҡыҙы бына әле сит милләт вәкилдәрендә ҡыҙыҡһыныу бар. Беҙҙең телебеҙгә, беҙҙең үҙ теле, үҙенең әсә телен дә белмәүселәр, һөйләшергә теләмәүселәр микән етерлек. Ана шундайҙар араһында рух, моң тәрбиәһе нисегерәк тәрбиәләү? Бына абруйлы өләсәй булараҡ үҙ фекерегеҙ менән уртаҡлашығыҙ әле. Беренсенән мин саҡына өҫтәп китәйем, Американан килгән малайға мин башта уйлағайым, Айсулпанмы, икенсе бер баланымы инглиз-тенән тәржемә итергә дип. Ләкин ул башҡортса һөйләшеп килде. Бына әле Айсулпан менән һөйләшеп ултырған балалар баҡсаһы юҡ Америкала, башҡортса. Мәктәп юҡ. Әсәһенең теләге генә бар. Әсәһе башҡорт. Әсәһенең теләге бар, балаһы менән башҡортса аралашыу. Сөнки ул аңлайҙыр. Бына минең әйтәһе фекерем шул. Тел ул өн ул күңелдәрҙе бәйләй. Һәр халыҡтың, һәр кешенең, һәр ғаиләнең үҙенең һөйләшеү өне була. Бына бөтә йән эйәләре лә шул өн аша тоташа. Бына мин йыш ҡына миҫал итеп килтергәнем бар. Йорт хайуандары, мәҫәлән, ҡаҙ бәпкәләре юғала икән, ҡаҙ бер ваҡытта ла икенсе бәпкәгә йөрөп ҡайтмай. Ул өн аша үҙенең бәпкәһен табып ала. Шуны һымаҡ мына һәр әсәйҙең дә балаһы менән, өләсәйҙең балаһы менән үҙ өне аша күңелдәре тоташа. Ә ул өн, тыуған тел. Тыуған тел һәм тыуған өнөңә яҡын исем ҡушыу. Һәм шул исем менән балаңды иркәләү. Бәләкәйҙән, тыуғандан алып. Ул ҡайҙалыр барып, теге Америка кешеһе менән һөйләшеү өсөн түгел, Путин менән дә һөйләшеү өсөн түгел тыуған тел. Фәҡәт ана шул күңелдәрҙе бәйләп тороусы бер сара ул. Икмәк ашайһың икән, өҫтөнә май һөртәһең, аҙың өҫтөнә тағҙарын һөртәһең, бер дә ҡамасауы юҡ, тәмләнгәндән тәмләнә. Шуны һымаҡ бит инде ул. Мына Мәрйәм Сабирян шул тәмле итеп һөйләй, тәмле һөйләшеүбеҙҙең аҙағында беҙ ейәнсәрегеҙ Айсулпанға һүҙҙе тапшырабыҙ һәм матур итеп ошо думбыра моңо менән әңгәмәне йомғаҡлайыҡ әле. Ата-әсәләрҙән тора, хөрмәт дуҫтар, өләсәйҙәр, олатайҙарҙың, ата-әсәйҙәрҙең роле ҙур булараҡ тейеш. Балала моң телегә һөйөү тәрбиәләүҙә Мәрйәм Сабирянғыҙы Бураҡаева был йәһәттән беҙгә асыҡ миҫал. Менә апай, уңыштар һеҙгә. Рәхмәт. Рәхмәт. Һеҙгә рәхмәт. Хөрмәтле дуҫтар, әлегә яңылыҡтар, унан һуң дауам итербеҙ.